Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ haꞈ shaˉ-a veuˬ. Awˬ yanˇ a ciˉ maˇ gaˬ daꞈ suhˍ le, oˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ k'aˉ taˇ shaˍ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ le, awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ le. Chiˇ mvuh loˬ, awˬ lonˉ ma chiˇ mvuh loˬ. K'awꞈ htoˆ. Chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. OK. Caˇ. Awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ le, awˬ leh teˇ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ ngaˇ. Chaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ถูกต้อง. bon naꞈ piˇ-oˆ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ taˍ sheˍ htaˇ, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve, yaꞈ nyi Caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh la leh bon hoˆ lawˬ la ve htaꞈ ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo Caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ ta laꞈ sheh chi leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo chaw paˇ gaˬ la puiˉ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti chi teˇ ti hpaw taˍ ve yoˬ, haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui sha g'uˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ liꞈ hkawehˇ lehˬ mehˆ k'awꞈ 5 naˍ liꞈ hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ chawˇ kuˇ kuˇ aˉ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chi hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ tawn g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ k'a muiˬ nehˬ naˍ baꞈ 197 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 1. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ taˍ-oꞈ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ chaw hpehˇ hk'a laˇ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi kanˇ paˆ leh awˬ meh hk'oˆ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ loˍ ve ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ hpehˇ hk'aˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui lehˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ shiˍ taˍ leh te ve awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. A pa-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ g'aꞈ mi la leh, chehˇ maˇ sha chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve pa taw laˬ maˇ g'a. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ shiˍ laˬ maˇ g'a ve pa taw laˬ maˇ g'a. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw laˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo laˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ laˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha hiˆ piˇ nawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui caˇ laˇ iˉ maˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Chi hk'awꞈ k'o ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ ve g'aꞈ ngaˬ hui gu chehˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha caˉ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yanˇ chi htaꞈ sheˉ lai leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh hoˆ te ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, cuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha hiˆ laˇ nawˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve chaꞈ chiˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ a shu yawˇ awˬ to na g'a ve hk'e, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha caˉ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ shiˉ le le nawˬ htaꞈ haꞈ leh gaˬ la hpehꞈ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ ha lehˬ ve htaꞈ maˇ g'a ve ngaˬ hui awˬ paˇ lo dawꞈ taˍ ve mvuhˇmiˬ laiˉ peꞈ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha yuˬ nuˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ yanˇ naˍ riˍ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ te g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ na yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui hk'a shuˍ ha lehˬ ve htaꞈ maˇ g'a ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ taˍ ve mvuhˇmiˬ laiˉ peꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh uˉ peunˍ piˇ-oˆ. A pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'aꞈ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˉ peuˬ leh k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a henˇ g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ g'aꞈ, hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ mvuhˇ naw Awˬ pa-oˬ. Aˬmenˍ. Yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ htaꞈ teˇ geh shaw tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ peuˬ ve teˇ yanˇ hkawˉ yehˬ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ hpu taˇ chiˇ aꞈ ve saˍ laꞈ ma na viˇ bon. hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, teˇ nyi le le g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, kuiˬ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi nawˬ ve daꞈ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ laˬ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ a hkaw-anˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw k'ai laˬ te laˬ kanˉ g'a te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ leh ngaˬ hui k'awꞈ tanˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˇ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a tanˇ taˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, nawˬ geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yuˬ k'awꞈ caˉ haꞈ yuˬ g'a leh, kanˉ te kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ hpfuhˇ leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ cha kehˉ leuˉ leh g'aw nyi chiˇ mvuh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hpu taˇ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a tanˇ taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ to hk'a peu-eˬ teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. K'a muiˬ leh naˍ baꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve, k'a muiˬ leh naˍ baꞈ 200. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 11, ka naˆ ehˉ 1 te leh 8 hk'a gaˬ yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hpawˇ lo paiˍ ve maˇ k'oˆ, yawˇ paiˍ kuiˬ lo cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Moˬ hoˆ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ceh nawˬ law chehˇ ve k'o, nawˬ teꞈ chiˉ g'a ti g'a g'euꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ haw te toˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ la ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ shiˍ maˇ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ shiˍ maˇ hpehꞈ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ g'aˇ hteꞈ ti keu-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hk'a ti taˍ ve awˬ yawˇ teˇ yawˇ le le yeˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ maw jaˇ ve htawˇ, nawˬ tuˍ hpfuh hk'aw g'a zuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'a zuhꞈ taˍ ve awˬ yanˇ leuˉ leh maw jaˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ leh chiˇ nyi tcuhˉ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui teˇ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui peꞈ-oˬ leh nawˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, nawˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh, nawˬ hk'aˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh te k'ai loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ suhˉ jeˬ ve hk'aw lo yuˬ laˬ gaˬ tuˬ yoˬ, yuˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hawˉ ka naˆ ehˉ k'awˇ maˬ k'awꞈ g'awˇ yaꞈ law k'o hk'e leh chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai htaˇ bon laˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, teˇ nyi le nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ yuˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tcuh chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a nyi ma heh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve, ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, maꞈ chaw oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ceh tiˉ bawˆ daꞈ ve hehˉ dawˇ ve chaw k'awꞈ te k'ai te laˬ k'o hk'e leh, neˬ maˇ hkui naw peuˬ hkui tcuhˉ kuˬ paˆ g'a bawˆ daꞈ laˇ ve le mawˬ. Htaiˇ chaw kaꞈ Kaˍbuˍchaˆ bawˆ daꞈ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui dawˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'aˇ va g'a ve, ngaˬ hui haꞈ ga laˇ g'a tuˬ dawˇ a ve chaw chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ jaˇ ve dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma luˬ tuˬ k'awꞈ te laˇ ve chi awˬ hk'e leh, haꞈ daꞈ jaˇ awˬ paˇ chehˇ ve chaw law lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chiˇ beuꞈ ve chaw hk'aw chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve, hk'e te leh awˬ maˇ maw maw chaw ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ ve nyi ma tu ve awˬ ceuˬ aꞈ caˉ daꞈ g'aˇ htaw g'aꞈ chaw ve pa taw leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laꞈ sheh chaw cheˆ leh, teˇ pawˆ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ g'aꞈ k'awꞈ g'awˇ caˇ g'a awˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hk'e le le awˬ k'awꞈ te yehˇ maˇ g'a k'oˆ leh, g'aꞈ chaw paˍ g'aꞈ te paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ teh ve taˍ nuꞈ hpehꞈ hpoˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mawˬ k'oˆ ve hk'e k'o hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw meh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh hk'aˬ hk'e te cawˇ le naˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh hk'aˬ hk'e te cawˇ le laˬ. Hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw, hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawˬ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e le, shu hk'e le hpehꞈ sha paw sha la piˇ dawˇ sha maˇ g'awˬ zuhˆ ti ve awˬ leh meuˇ k'o sha maˇ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ daꞈ le. Aˬ htoꞈ ma te k'o chi awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve hpehꞈ a jaˇ jeˬ shaiˍ g'a tuˬ dawˇ ve chi awˬ leh meuˇ k'o shaiˍ g'a taˇ k'oˆ lehˬ, maˇ hk'a maˇ yehˇ tuˬ caˇ tuˬ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve k'o, chi a pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw le, hk'aˬ hk'e te k'o hk'e leh daꞈ hehˉ le tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu chi cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e le, bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ a laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ ve, daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˍ shaˍ Pawˇluꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ cheuˬ jaˇ ve liꞈ hiˉ yehˬ hk'e le a ma hk'e ceh ceh ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi htaꞈ yuˬ coˬ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'a maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve leh k'oˆ law k'o hk'e le, ka naˉ ehˉ 1 leh 2 htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o kaꞈ cuˇ yiˍ yehˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 1 nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Laˇ hoˍ ve leh Htaiˇ ve chi peuˬ daꞈ law k'oˆ ma le. G'aw laˇ k'o hk'e le maˇ shuˍ daꞈ law k'oˆ ma. Nawˬ hkaoˍmonˇ iˉ kaˆ hk'oˆ baˬ peuˬ aˉ piˇ le. Laiˉ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ ca k'awꞈ nyi k'o hkaoˍmonˇ ve htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Htaiˇ ve k'o yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoˍ ve k'o hk'e le chi hk'e maˇ k'awꞈ k'oˆ law. Ka naˉ ehˉ 1 nyi chi ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cuˇ yiˍ yehˇ ve awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ ceh ngaˬ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ, chaw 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 paˆ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw chi ma ma cawˬ ve, chi ma k'awˇ ma cawˬ ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku, chi hk'e le ve awˬ kaˍ awˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve tehꞈ shiˍ na g'a nyi mawˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chi ma ma chehˇ a ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui bon yehˬ laˬ htaˇ ceh tiˉ Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve, ngaˬ hui bon yehˬ maˇ chehˇ laˇ law k'o ngaˬ hui maˇ hawˉ kuiˬ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chi ma ma chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ kaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve mehˍ tehꞈ na g'a tuˬ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, htaꞈ ma te leh chi hk'e na g'a k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ tiˉ ngaˬ tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a dehꞈ te daꞈ ga daꞈ tuˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ maˇ loˍ leh shu htaꞈ ga piˇ a ve, maˇ maw maw nawˬ loˍ la htaˇ shu k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ paˇ awˬ ku, awˬ paˇ awˬ ku awˬ chawˇ awˬ paˆ chi ma chehˇ pa taw, nawˬ ga piˇ tuˬ cawˬ k'o ga piˇ, shu ga laˇ tuˬ cawˬ k'o nawˬ ga laˇ tuˬ, teꞈ chiˉ maˇ ga laˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga piˇ g'a ve law k'o hk'e leh, ga piˇ nyi hk'awꞈ mehˆ naˆ ve taˇ cawˬ k'oˆ ve le. Nyi hk'awꞈ mehˆ naˆ ve taˇ cawˬ k'oˆ ve, ga piˇ tuˬ cawˬ ve k'o ga piˇ, ga piˇ g'a ve law k'o ga piˇ, cawˇ taˍ ve yoˬ. Nyi hk'e ca te ve k'oˆ leh, k'awꞈ k'oˆ keu maˇ heˆ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, hk'a jehˇ hk'e piˇ dawˇ leh k'awꞈ te keu maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw cuˇ yiˍ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ, maˇ te puiˉ ve maˇ heˆ, maˇ cheuˬ ve maˇ heˆ, cheuˬ ve, ngaˬ hui te hpehꞈ ve, ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui a hkaw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te g'a leh ngaˬ hui maˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw luˬ e ve, ngaˬ hui te g'a leh awˬ moˍ luˬ e ve, ngaˬ cheuˬ ve te g'a leh awˬ moˍ luˬ e ve, ngaˬ te g'a ve htaꞈ te g'a leh awˬ moˍ luˬ e ve, awˬ bon maˇ g'a ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ te chehˇ law k'o, chaw kaˬ lo cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te hpehꞈ ve, ngaˬ hui a hkaw cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ te g'a leh ngaˬ hui tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, hk'aˬ hk'e k'ai le tehꞈ, oˇ ve ngaˬ hui nyi mawˬ leh shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, te cawˇ kaꞈ, te puiˉ kaꞈ, te cheuˬ kaꞈ, shu maˇ ha lehˬ, shu maˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ law k'o hk'e leh, teˇ hkui yuˬ tiꞈ a k'oˆ gaˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, teˇ hkui yuˬ tiꞈ a. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ te shawˍ nyi cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw, cuˇ yiˍ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Nawˬ kaꞈ cheuˬ ngaˬ kaꞈ cheuˬ le, nawˬ hkawˇ ngaˬ maˇ na, ngaˬ hkawˇ nawˬ maˇ na, ngaˬ te gaˇ hk'e ngaˬ te, nawˬ te gaˇ hk'e nawˬ te pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpiˇ ehˍ feh awˬ lawn g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ ve. Maˇ maw maw ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw ciˇ maˬ ve awˬ kaꞈ jehˬ daꞈ ve shaˍ maˇ na teˇ maˬ cawˬ ve le, g'awˬ k'ai leh awˬ ca nyi ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ law k'o hk'e leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ teˇ laˬ g'aˇ biˇ la tuˬ ve le, ceuˇ caˬ awˬ meuˍ cawˬ la tuˬ ve, bon maˍ paˍ kanˉ te paˍ chi ma cawˬ la tuˬ ve k'oˆ leh, awˬ lawn oˇ hk'e le jehˬ daꞈ leh awˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ gaˬ le, hk'aˬ ve a cha ve k'o hk'e jehˬ daꞈ ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Dawˇ law ve k'o dawˇ law jaˇ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ k'o bon lawˬ ve daꞈ jaˇ mehˍ, na sha jaˇ mehˍ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la piˇ-a. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te paˍ chi hk'e hpehꞈ la piˇ, nawˬ ve hpu taˇ yehˇ leh mvuhˇmiˬ nawˬ mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ hpehꞈ la piˇ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui awˬ to k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te leh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ leh, shu awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hpfuhˆ hk'aˬ ma yehˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˬ ma te kaꞈ te lawˬ, bon jaˇ ca hpehꞈ la tuˬ ve haˍ ve. Chi pa taw cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve le. Taˇ leuˆ piˇ mehˍ. Shaˍ tiꞈ te, ngaˬ hui ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chaw chi ma ma chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ te hpehꞈ ve, ngaˬ te puiˉ ve, ngaˬ te cheuˬ ve kaꞈ, ngaˬ te leh shu awˬ pon bon maˇ cawˬ leh shu a heuˆ leh shu luˬ tuˬ hpehꞈ ve law k'o, awˬ moˍ luˬ tuˬ hpehꞈ ve law k'o hk'e leh, nawˬ te leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le, ngaˬ te leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma te leh shu cheuˬ jaˇ maˇ k'oˆ law maˍ le. Chi hpaˇ pa taw leh oˇ hpaˇ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh cuˇ yiˍ piˇ ve le ngaˬ hui a hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui ngaˬ hui tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ, chaw chi ma ma chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw geh teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw, a shaꞈ teꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi ngaˬ hui a hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui leuˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maˇ maw k'o teˇ hkui dawˇ nawˇ la ve le. Chi beuꞈ chi awˬ hk'e leh, technology kaꞈ awˬ hk'ehꞈ maw jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'a shuˍ daꞈ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'a te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw chaw suh laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ jaˇ, chaw naˬ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ jaˇ k'o le. Ngaˬ hui mawˬ ve teˇ hkui tiˉ awˬ lawn k'o g'a keu laˇ ve le. Aˉ poꞈ maˇ k'ehˆ keu ve ceh tiˉ yoˬ le, technology awˬ hk'aw te keu ve k'o, awˬ caˇ te htaˇ hk'a geh kaꞈ paˇ g'uiˬ k'awehꞈ g'a meuˇ leh taˇ te sheˍ, taˇ te sheˍ, aˉ cuˬ kaꞈ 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 luˉ k'o kaꞈ kaꞈ taˇ te sheˍ, taˇ te sheˍ, aˉ htoꞈ a shaˍ tiˉ te chehˇ ve. Nawˬ awˬ caˇ ve kaꞈ aˉ hpiꞈ hk'aˬ nyiˇ shiˍ te ve le, aˉ hpiꞈ hk'aˬ nyiˇ maˇ te teh ve le, vaꞈ shaˍ hk'aˬ ma te teh ve le kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo shu ngawˬ peuˬ ve k'o teˇ hkui tiˉ kaꞈ, chi hk'e ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, hk'aˬ kaˬ lo chaw naˬ chaw suh laˇ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ jaˇ, ngaˬ hui mawˬ jaˇ. Chi pa taw leh chaw naˬ chaw suh laˇ ve ngaˬ hui mawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le. Awˬ, ngaˬ hui meh co co taiˍ taiˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ law a. Teˇ nyi teˇ yanˇ k'o nawˬ hui maˇ kaꞈ oˇ hk'e le k'ai tuˬ ve law a. Teˇ nyi teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ kaꞈ kaꞈ pawehˇ lonˉ te leh, htoꞈ ma te ve le, ngaˬ hui maˇ taˆ tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ yuˬ tuˬ ve, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ ve law a. Co co taiˍ taiˍ miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tuˬ te a laˇ ve maˇ heˆ law a. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ, cuˇ yiˍ yehˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, ngaˬ hui maˇ pa taw leh awˬ bon g'a ve, ngaˬ hui maˇ pa taw leh awˬ g'aˇ g'a ve, yawˇ hui a pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve, yawˇ hui a pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ piˇ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 1 nyi chi awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ daꞈ maˇ na ve te tuˬ hpanˍ laˇ ve mehˆ ceh. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpanˍ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ puiˉ a ngaˬ cheuˬ dawˇ leh te maˍ piˇ dawˇ leh te leh shu chi ma ma g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve ngaˬ hui te chehˇ law a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Nawˬ te ve awˬ moˍ a htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Nawˬ te ve yehˬ k'a awˬ bon a htoꞈ ma g'a ve le. Teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve, nawˬ hpawˇ cawˬ ve, nawˬ miˇ ma cawˬ ve, nawˬ yaˇ cawˬ ve, shaˍ, nawˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai leh yaˇ miˇ ca k'awꞈ hk'awˇ maˇ heˆ, chaw ca k'awꞈ hk'awˇ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ te g'a ve, nawˬ cheuˬ k'o te g'a ve shu maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ laˇ ve maˇ cawˬ. Hk'a shuˍ-ehˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ tehꞈ leh, ngaˬ te k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Ngaˬ te k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le, ngaˬ ve awˬ moˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ, ngaˬ hui na nyi leh dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la leh daꞈ ve kanˉ k'awꞈ te la tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ piˇ ve le, chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. A shaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ka naˆ ehˉ 35 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, ka naˆ ehˉ 35 awˬ hk'aw le, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, mvuhˇ haw hk'aˬ hpawˇ meuˆ k'ai ve, suhˆ cehˬ hk'aˬ hpawˇ paiˍ tuˬ a hk'aˬ ma ve, ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve ngaˬ hui shiˍ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ k'awꞈ paˍ haˉ te law k'awꞈ hk'e le, nawˬ mawˇ huˉ a ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ cawˇ nawˬ mawˇ huˉ a kuiˬ nawˬ chehˇ kuiˬ yehˬ hk'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ naˆ leh, moˍ naˆ moˍ k'ehˉ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ te laˇ ve, awˬ cawˬ ngaˬ mawˇ huˉ a leh mvuhˇ yeˬ nawˬ taˇ oˇ hk'e k'ai nawˬ k'oˆ maˇ g'a k'o, ce laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui mawˬ ve ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui na g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui uˉ peunˍ maˇ g'a, ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ shiˍ sheˍ. Yaꞈ nyi leh k'a te mawˬ kaꞈ shawˆ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve maˇ shiˍ. Aˉ nyi kaꞈ nawˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ liˇ ki le, a poˍ liˇ ki suh kuiˬ gaˇ-oˬ. Ha lehˬ k'a chehˇ ve liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve k'o zuhꞈ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ peuˬ la leh zuhꞈ meuˇ k'a ve a, aˬ miˍ kaꞈ hpaw maˇ oˇ mawˬ teˇ dawˇ leh ca nyi ve a, maˇ hpehꞈ-oˬ law k'ai-oˬ law k'oˆ ve le. Na kaꞈ maˇ na na-e k'o, teˇ hkui tiˉ le, ca yuˬ tiˍ maˇ g'a, ceˇ taˇ te laˇ sheˍ chi teˇ hkui le, oˇ ceˇ ca k'awꞈ hto piˇ haˉ shaˍ, ngaˬ suh tuˬ ve mehˬ ca k'oˆ piˇ shaˍ k'oˆ leh te maˇ g'a. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve awˬ cuˇ yiˍ piˇ ve le, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'aˬ hk'e piˇ laˇ le. Ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te, ngaˬ hui mawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ i jaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ pa taw, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ maˇ jaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui shiˍ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chi pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o a hk'e le hpehꞈ ve awˬ yanˇ sho ve ceh, huiˍ ve ceh, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi a shaˉ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 5 hkawꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha g'aˇ va nawˬ puiˉ ve cheuˬ ve cuˇ yaꞈ g'aˇ taˇ va. Awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve chi teꞈ chiˉ ngaˬ hui te laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui te laˇ g'a ga laˇ g'a ve k'o, chi pa taw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve 12, 23, 32 maˇ shuˍ. Chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ, cuˇ yiˍ piˇ ve le chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve, cuˇ yiˍ yehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, awˬ bon cawˬ ve daꞈ ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ hpeuꞈ maw laˇ ve leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a htoꞈ ma g'aˇ va chehˇ le. G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chi G'uiˬsha maˇ ca ca, G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui maˇ te te, G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ leh, G'uiˬsha loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a yuˬ yeˬ ceh ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ chi awˬ peu daꞈ tuˬ peu kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ lo, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, k'ai ve leh ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, k'ai ve leh ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tehꞈ, liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve ka naˉ ehˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, k'ai ve leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon lawˬ ve, ka tiꞈ te ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ leh bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'awꞈ hk'e, ngaˬ hui teꞈ chehˇ kaꞈ k'oˆ a hk'e le lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te, ka tiꞈ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh le ka tiꞈ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'ai law k'o, ngaˬ hui lehˬ yehˇ maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ leh, k'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ k'o, liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ leh chaw bawˬ awˬ taˇ caˍ k'oˆ ve, leh ngaˬ hui kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˇ, ngaˬ hui maˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma laˇ, bawˬ a law k'o kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. K'ai ve chaw dawˇ cawˇ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e heuˆ gaˇ ve, k'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve k'o, chi nyi teˇ nyi gaˬ la k'o, aˉ poꞈ k'a paˍ leh awˬ yanˇ hk'a cawˇ e le. 11 naˍ riˍ hk'a cawˇ e bon yehˬ hk'aw, bon yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hkui piˍ ngaˉ loꞈ la ve aꞈ kehˉ, Awˬ yanˇ maˇ geh g'uˇ suhˍ kaꞈ loꞈ la laˬ leh, aˬ htoꞈ ma te cawˇ k'o te, hk'aˬ hk'e te cawˇ k'o te, co G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ mawˬ k'o, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ ve k'ai ve Hkriꞈ yaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve chi htaꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo te k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ chi awˬ hk'aw leh tawˇ peh ve chaw chi awˬ k'ai k'ai ve mehˍ le, hkiˇ gaˬ ve k'o, mawꞈ k'aw peh ve chaw chi le, mawꞈ k'aw maˇ daꞈ ve chaw chi awˬ hk'aw leh hkiˇ gaˬ ve mehˍ. Chi pa taw leh, shu maˇ te g'a laˇ k'o, yawˇ k'oˆ ve le g'aˇ hteꞈ oˇ hk'e le ve cawˬ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve, mawꞈ k'aw k'oˆ ve hk'e le awˬ to kaꞈ te g'a ve hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te mawˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ uiˍ la mawˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ, nawˬ g'a tuˉ-e ve hk'aˬ hk'e te ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ la, ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui g'a te tiˉ yoˬ le. Chi hk'e kaꞈ maˇ tawˆ la mawˬ, Hkriꞈ yaˇ ve oˇ hk'e kaꞈ maˇ te mawˬ k'oˆ ve, hk'e nawˬ maˇ te ve a shu teˇ g'aˇ te k'oˆ chehˇ ve le, nawˬ mui a leh nawˬ hoˉ leh hk'a peu-eˬ nawˬ piˇ a ve le, hk'a peu-eˬ nawˬ caˍ ve le. Shu teˇ g'aˇ te laˇ ve nawˬ nyi a ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ huiˉ ma awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le, G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le, G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e k'ai tcuh laˇ ve le, nawˬ tu la leh k'ai sheˍ, nawˬ tu la leh te-e. Nawˬ tiˉ te ve a shu mawˬ leh a nawˬ tiˉ maˇ hpehꞈ law k'oˆ law k'o, nawˬ chiˇ maˇ g'aˇ ve suhˆ htehꞈ aꞈ chiˇ chehˇ ve a shu teˇ g'aˇ mawˬ htaˇ, oˇ hpaˇ nawˬ tiˉ chiˇ maˇ g'aˇ law neˬ k'oˆ k'o, shu kaꞈ g'a g'a chiˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e k'oˆ lo haw maˬ leh, hpaˇ awˬ moˍ suhˍ tehˆ k'o mvuhˇ teˇ maˬ oˇ chi peuˬ k'oˆ ve a shu teˇ g'aˇ ca te laˇ law. Maˇ ca te vaˬ. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ law k'o, hk'e ceh peuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh te tcuh gaˇ ve kanˉ cawˬ ve, awˬ moˍ hpehꞈ laˇ k'o awˬ moˍ hk'aw kanˉ te tuˬ ve le. Awˬ moˍ maˇ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ leh miˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ e tuˬ ve, nawˬ ve teˇ moˍ k'ai ngaˬ ve teˇ moˍ k'ai k'oˆ mehˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tcuh ve, shu aꞈ ceh ca k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tcuh ve, Yeˍsuˆ tcuh ve, mvuhˇ leh miˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ e tuˬ, oˇ paˇ k'ai chi paˇ k'ai k'oˆ ve, ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve hk'aˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve bon yaˇ teˇ hk'aˆ cawˬ ve k'o, bon yaˇ oˇ ve hk'aˇ oˇ ve hk'aw teˇ geh hk'e chehˇ laˬ mawˬ maˇ veuˇ maˇ neˇ bon yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve hk'aˆ paˇ awˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'aˇ oˇ ve hk'e te leh, maˇ maw maw gaˬ la leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chaw hk'aˆ coˇ ve kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tcuh gaˇ neˬ le, hpehꞈ la cawˇ neˬ, coˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la cawˇ, G'uiˬsha shiˍ la cawˇ, G'uiˬsha yonˍ la cawˇ chi hk'e dawˇ leh, oˇ ve hpaˇ chi bon lawˬ ve ceˇ G'uiˬsha geh. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˆ coˇ ve teˇ hk'aˇ nawˬ maˇ shiˍ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ peu laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, teˇ hk'awꞈ lawˬ k'ai kaꞈ maˇ la mawˬ, nyiˇ hk'awꞈ lawˬ k'ai kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ la mawˬ, shehˆ hk'awꞈ lawˬ k'ai kaꞈ bon lawˬ k'ai kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ maˇ peu laˇ mawˬ, teˇ pawˆ lehˬ beuꞈ laˇ ve ceˇ mehˍ yawˇ kaꞈ le. A pa G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e le. Nawˬ geh awˬ lawˬ k'oˆ ve awˬ coˇ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ a loˍ cawˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Ngaˬ nawˬ geh bon chi tawˇ tawˇ lawˬ kaꞈ ngaˬ teˇ hk'aˆ coˇ ve hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ ca keu la mawˬ vaˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ kaꞈ hehˉ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha chi hk'e te venˇbaˆ taˍ ve hk'e te lawˬ naˉ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yaˇ paˍ-oˬ ceˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi hk'aˆ coˇ ve teˇ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la cawˇ dawˇ htaˇ ceh kaꞈ ngaˬ nawˬ aꞈ k'ai-o k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'e leh k'awꞈ chehˇ leh bon lawˬ ve teˇ te pa taw shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ bon tiˉ lawˬ chehˇ pa taw cawˇ leh bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ cawˬ ve. G'uiˬsha ceh chi hk'e k'oˆ ve le, yaˇ paˍ-oˬ, teˇ g'aˇ bon lawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw shu te ve aꞈ ceh, shu te ve shu aꞈ ceh te k'oˆ leh ngaˬ hui k'ai kuˬ hkui k'oˆ lo hk'aw mui baˬ k'oˆ mehˆ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ cawˇ caˇ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te htaˇ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai g'a ve. G'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai g'a ve. Chi hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui k'oˆ ve awˬ k'oˆ jaˇ k'oˆ g'a ve awˬ, mui a leh k'oˆ leh awˬ, chi hk'e te cawˇ hk'e te cawˇ k'oˆ leh k'oˆ leh awˬ lawn hk'ai ve k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ maˇ hk'ai g'a ve maˇ cawˬ le. Cawˬ k'aꞈ behˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ nyi maˇ peuˬ peuˬ k'ai ve laꞈ naw te laˇ ve le nawˬ. K'oˆ ve k'oˆ k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ k'oˆ puiˉ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ te k'oˆ laˇ k'o, hkui nawˬ peuˬ, hkui lo hkui taw peh teˇ hk'e kaꞈ maˇ na keu laꞈ sheh teˇ hk'e kaꞈ maˇ chi keu ve awˬ ceuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw k'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, te kuiˬ te cawˇ ve te tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le cawˇ caˇ leh te la tuˬ ve, chi hpaˇ te piˇ oˇ hpaˇ te piˇ maˇ heˆ, chi hpaˇ k'ai piˇ oˇ hpaˇ k'ai piˇ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to mawˬ haw laˇ awˬ lawn k'o, oˇ ve htaꞈ cawˇ caˇ leh te tuˬ ve teˇ pawˆ htaˇ, liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti teˇ ti lonˉ awˬ hk'aw awˬ ha te maˍ ve, hkehˍ hpiˇ te maˍ ve awˬ ha te maˍ ve oˇ hk'e le ve a nyi chehˇ ve ceˇ chaw. Hk'e te leh oˇ teˇ hk'aˇ oˇ teˇ pawˆ oˇ ve teˇ hkui hk'e leh, hkehˍ hpiˇ te laˇ ve chaw hk'e leh a lo, nyi sha jaˇ daꞈ jaˇ, hawꞈ kaꞈ hawꞈ daꞈ jaˇ, laꞈ sheh hkui sheh chiˇ ve kaꞈ puiˉ liꞈ hkawˇ kaꞈ hawꞈ daꞈ leh, oˇ ve liꞈ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hawꞈ leh nyi sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hkehˍ hpiˇ teˇ maˬ te maˍ ve. Hk'e te leh chaw awˬ ha awˬ ha awˬ ha nyi a ve chaw hk'e leh, hkehˍ hpiˇ oˇ ve te peuˬ laˇ leh, oˇ k'oˍ k'aweh te leh, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, hkehˍ hpiˇ te paˍ oˇ ve tawˆ e peuˬ kaꞈ laꞈ sheh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hta ceˇ ma le. Chi beuꞈ htaꞈ puiˉ jaˇ le. Bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ bon maˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a maˇ k'oˆ laꞈ sheh htaˇ ve k'o, yawˇ htaꞈ k'a piˇ ve hk'e le. G'uiˬsha hk'a chiˇ mvuh ve laˇ, nawˬ laꞈ sheh htaˇ tuˬ maˇ loˍ. Eˬ, oˇ ha lehˬ k'a hk'aˇ suhˍ te htaˇ ceh laꞈ sheh htaˇ tuˬ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e bon lawˬ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'aˇ k'a ve nyiˇ g'aˇ k'a ve cheuˬ ve chi hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ sheh htaˇ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ htaꞈ k'a laˇ ve mehˆ shu G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve le. Nawˬ ha lehˬ leh laꞈ sheh htaˇ ve htaˇ ca te, nawˬ G'uiˬsha mehˆ ngaˬ G'uiˬsha mehˆ le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'oˆ peuˬ ve. Oˇ hk'e le yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ le. Laꞈ sheh maˇ htaˇ ceh k'oˆ ve chaw le, chaw chi ma ma hpuˇ mvuh ve sheh k'ai paˍ, mvuhˇ hk'awˇ mvuhˇ paˍ sheh k'ai paˍ chaw anˇ jaˇ leh na ve ceh k'o, nawˬ hui ve yaꞈ shu taˇ hkehˍ hpiˇ te maˍ laˇ ve a nyi sha leh a hawˍ leh a daꞈ leh daꞈ jaˇ k'oˆ ve ceh teˇ g'aˇ le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te loˍ laꞈ sheh maˇ htaˇ piˇ ve le. Chaw chi ma ma hpuˇ mvuh ve leh shu htaꞈ hehˉ dawˇ leh, ngaˬ maˇ htaˇ ve k'o cawˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'e tiˉ dawˇ leh maˇ htaˇ ve la ceh le. Laꞈ sheh htaˇ piˇ cawˇ ve a, oˇ ve pawehˇ te maˍ laˇ ve nyi sha jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ leh laꞈ sheh htaˇ piˇ cawˇ ve cawˬ maˇ te. Chi pa taw leh laiˉ meuˇ chaw chi ma ma mvuh teˇ g'aˇ laꞈ sheh htaˇ piˇ paˍ maˇ cawˬ ve law ce. Daꞈ jaˇ ve pawehˇ te maˍ laˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ loˍ jaˇ ve mehˆ shiˍ teuˉ mawˬ ve, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ ngaˇ k'oˆ k'ai ve, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ jaw k'ai ve yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ te htaˇ gaˬ k'o, a lo chi kaꞈ te cawˇ kaꞈ maˇ te, daꞈ cawˇ kaꞈ maˇ daꞈ, uiˍ la cawˇ kaꞈ maˇ uiˍ la k'awꞈ ca k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma te nawˬ kaꞈ maˇ te ve le, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ kaꞈ maˇ te ve le. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve chaw k'ai ve awˬ hk'aw nawˬ hui maˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ca cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha chi hk'e g'aˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve a pa taw leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 6 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ chehˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ hui maˇ piˇ laˇ ve kanˉ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ hui maˇ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ le. Awˬ ceuˬ oˇ ve yuˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ cawˇ loˍ cawˇ kaꞈ te cawˇ kaꞈ cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'e te te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi a pa taw leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la tuˬ ve mehˍ. Shaˍ laˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hk'e G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu cuˇ yiˍ maˍ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e g'a hiˆ ve, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, lawˇ kiˍ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ leh, suhˉ jeˬ ve k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ suhˉ maˇ jeˬ ve maˇ heˆ le. Awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpuˇ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, suhˉ jeˬ tuˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ ponˬ maˇ ponˬ g'a taˇ dawˇ mehˍ laˇ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ leh ngaˬ lehˬ suhˉ maˇ jeˬ, chi pa taw leh ngaˬ hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ kaꞈ te ve taˇ ca dawˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ jaw k'ai maˇ g'a k'oˆ ve hpeuꞈ maˍ ve le. Awˬ hk'aw teˇ pawˆ g'a piˇ daꞈ jaw. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ suhˉ jeˬ ve chaw peu daꞈ ve lawˇ kiˍ yaˇ law k'o hk'e leh chaw-e, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e taw taw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ponˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ nawˬ htaꞈ chi taw taw te leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ leh maˇ heˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cuˇ leh, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ cuˇ leh nawˬ htaꞈ maˍ ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ na nyi ma maˇ pa leh, maˇ yonˍ ve pa taw leh hk'e leh yaꞈ nyi nawˬ moˍ naˆ hk'aw g'a loꞈ-e ve mehˍ. G'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve chi awˬ hk'e leh, moˍ naˆ awˬ hk'aw yuˬ keu k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw-e, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ chi ve teˇ g'aˇ bon yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh ve, nawˬ awˬ paˇ chehˇ ve, nawˬ awˬ chawˇ te tcuh ve, nawˬ teˇ pawˆ kaꞈ mawꞈ k'aw ngaˉ leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˇ hto piˇ mawˬ a. Chi pa taw leh chaw-e, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ chi nawˬ maˇ g'a mehˍ. Oˇ yuˬ tehꞈ leh nawˬ uˉ tcuhˍ maˇ g'a hk'awˆ hk'aw-e oˇ k'ai. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'o hk'e leh hk'a shuˍ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ peu daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, hk'e k'o ma teˇ hk'e teˇ g'aˇ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˇ, teˇ g'aˇ uˉ tcuhˍ maˇ g'a hk'awˇ k'o peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve neˬ hk'e maˇ heˆ neˬ k'oˆ ve, lawˇ hpaˆ taˆ uiˍ k'oˆ ve uˉ tcuhˍ maˇ g'a hk'awˇ hk'e ce ve, shu uˉ tcuhˍ g'a hk'awˇ ve nawˬ ma ca hkawehˇ ca tehˆ ve le. A laˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve teˇ g'aˇ le le shiˍ hk'aw kuiˬ, pehˬ awˬ ve maˇ meuꞈ maˇ kaˇ kuiˬ, maˇ naˬ maˇ gawˬ kuiˬ, ha lehˬ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ teˇ g'aˇ le le chehˇ ve maˇ taˍ htaˇ, maˇ taˍ htaˇ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ taˍ htaˇ oˇ ve teˇ maˬ hk'a shuˍ g'a ve, nawˬ hk'e leh kanˉ maˇ te jaˇ ve pa taw leh, awˬ shehˍ hpaˇ chaꞈ chi k'oˆ tcuh k'ai k'oˆ mehˆ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ taˍ htaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ k'awꞈ jeˬ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e ceh te ve, oˇ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve, oˇ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˇ htehꞈ ve teˇ g'aˇ ngaˇ htehꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ te g'a ve htaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve, laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve, nyiˇ htehꞈ ve teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ piˇ ve teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ te g'a ve G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve, teˇ htehꞈ ve teˇ g'aˇ duˇ faˆ ve a cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ tuˬ k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui a mawˬ pa, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Hkriꞈ yaˇ suhˉ jeˬ ve cawˬ ve, moˍ naˆ awˬ hk'aw yuˬ keu maˇ heˆ, laꞈ shawˍ piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Yoˬ laˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui a miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ hpu shi ceh tiˉ ca tcuh laˇ ve, Yoˬ laˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui cuˇ yiˍ ceh tiˉ ca tcuh laˇ ve, yoˬ laˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve ceh tiˉ te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha meh ngaˬ hui a htoꞈ ma dawˇ law ve le. Ngaˬ hui a leuˆ yuˬ leh yawˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ma ma kanˉ piˇ laˇ a htoꞈ ma te tcuh laˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hkui G'uiˬsha k'awꞈ la leh suhˉ jeˬ la puiˉ law k'o, laꞈ shawˍ hk'aˬ ma g'a ve le nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ to dawˇ a nyi. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve, hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh k'ai ve awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ leh te tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ leh laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo cuˇ yiˍ yehˇ leh, chaw paˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma beuꞈ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma maˇ sha leh, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma beuꞈ daꞈ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ suh la puiˉ leh, nawˬ venˇbaˆ maˇ g'a hpehˇ daꞈ law k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, teˇ hkeh chi k'awꞈ k'awꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Chi k'awꞈ k'oˆ daꞈ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ hkeh awˬ yanˇ chi k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ oˇ venˇbaˆ ca hpehˇ shaˍ k'oˆ ve chaw maˇ taˇ-oˬ mehˍ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh la htaˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ hoꞈ te tuˬ loˍ ve, leh G'uiˬsha g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh k'ai ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shiˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui luˬ kuiˬ shiˆ kuiˬ cha kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa G'uiˬsha nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ ve law k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a ve law k'o kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ hk'awꞈ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, ponˬ tawˆ la maˇ g'a leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca maˇ g'a. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ maˇ g'a dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve pa taw leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve, te cawˇ ve tehꞈ shaˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ponˬ la ve awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve sheˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. K'a muiˬ le teˇ maˬ chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ le naˍ baꞈ 205 peuˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ la leh hpehˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha g'awˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.